Ko hoku hingoa ko Paula Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi Sāpate ko eni ke ʻoatu ai ʻetau lēsoni ko ia pe ko e laukonga ki he uike ni. Kimuʻa ke u hoko atu ki he laukonga, ʻoku ou tomuʻa kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe lava ke vakaiʻi, koeʻuhi ke tokoni ki heʻetau ako fakafoʻituitui, ako fakafāmili, pea mo ʻetau haʻu ko ia ki ʻapisiasi ʻi he ʻaho ni ke aleaʻi ai ʻa e laukonga ʻi he uike ni. ʻA ia ko e laukonga ko ia ʻoku maʻu ia ʻi he tohi ko ia ʻa ʻAlamā vahe 43 ki he vahe 52. ʻA ia ko hono tefito ʻo e laukonga ko ia ʻoku pehē: Tuʻu maʻu ʻi he tui kia Kalaisi. Tuʻu maʻu ʻi he tui kia Kalaisi. Pea ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo lau atu ʻa e ʻuluaki palakalafi ko ia, ʻa ia ʻoku hā atu ko ia ʻi heʻetau tohi lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku pehē he ʻuluaki palakalafi: ʻI he taimi ʻoku tau lau ai ʻa e ngaahi lea ni ʻi he kamataʻanga ʻo e ʻAlamā vahe 43, ʻosi foki e ngāue fakafaifekau ko ia naʻe fai ʻe ʻAlamā pea mo e foʻi timi ko ia naʻa ne hanga ʻo filifiliʻi ke fakahoko e ngāue fakafaifekau ko eni. Pea ne fai leva ʻene akonaki ki hono ngaahi foha ʻe toko tolu, kia Hilamani mo Sipiloni mo Kolianitoni. Pea toe foki leva ʻa Molomona ʻi he vahe 43, ʻo lele ai ki he vahe 62 pe ko e 63, ʻa ia ʻoku ʻiloa ia ʻi he Tohi ʻa Molomona ko e ngaahi vahe ia ʻoku hiki ai pe fakamāʻopoʻopo ai ʻa e fetauʻaki ko ia ʻi he vahaʻa ʻo e kau Leimana pea mo e kau Nīfai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu: Pea ko eni ʻoku ou toe foki ki ha fakamatala, ko Molomona eni, ko ʻene lau eni, foki ki ha fakamatala ʻo e ngaahi tau ʻi he vahaʻa ʻo e kau Nīfai mo e kau Leimana. Kau eni ia he ʻū vahe lahi ʻi he Tohi ʻa Molomona, ʻoku hanga ai ʻe he palōfita ko eni ko Molomona ʻo toe hiki pea fakamāʻopoʻopo ai e ngaahi tau ko ia he vahaʻa ʻo e ongo matakali ʻe ua ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu: ʻOku fakanatula pē ke tau fifili pe ko e hā naʻe fakakau ai ʻe Molomona ʻa e ngaahi talanoa tau ko eni, ka naʻe siʻisiʻi ha feituʻu ke tohi ai ʻi he ʻū lauʻi peleti. Ko e fakakaukau ia ko ē mo e fehuʻi ʻoku haʻu ki he ʻatamai, lolotonga ko ia ʻo e siʻisiʻi ʻa e ngaahi lauʻi peleti ke hiki ai ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ki he pule ʻa e ngaahi tuʻi mo e nofo fakasōsaieti mo fakafonua ko ia ʻa e kakai ko eni. Pea ʻikai ke ngata he siʻisiʻi ʻo e lauʻi peleti ke hiki ai e ngaahi meʻa ni, ka ko e ngāue lahi ʻaupito ia ʻi he taimi ko ia, hono tongi ko ia ʻo e lea ki he ngaahi lauʻi peleti ko eni. ʻIkai ke hangē ia ko e ʻaho ni, kapau ʻoku ʻi ai haʻate komipiuta, pe ko haʻate laptop, te ʻalu pē kita ʻo taipeʻi e meʻa ʻoku te tokanga ki ai. Pea kapau leva naʻe siʻisiʻi ʻa e ʻū lauʻi peleti ke hiki ai, ʻa e foʻi space, ʻa e feituʻu ko ē ke hiki ai, pea toe lahi mo e taimi ʻoku fakamoleki ko ē ki hono hiki ʻo e ngaahi lēkooti ko eni. Ko e fehuʻi leva, ko e hā leva hono ʻuhinga naʻe fakamoleki ai ʻe ʻAlamā ha taimi lahi ke ne hanga ʻo hiki ai ʻa e ngaahi tau ko eni naʻe hoko ʻi he kakai ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko e moʻoni ʻoku ʻi ai haʻatau ngaahi feinga tau ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni. Tau ʻiloʻi kotoa pē foki naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi ʻa Molomona ke ne hanga ʻo abridge, pe ko hono fakalea ko e taha, ke ne hanga ʻo toʻotoʻo konga lalahi mei he ʻū lēkooti ko ia ʻo e lauʻi peleti lalahi ko ia ʻa Nīfai mo e ngaahi lēkooti kehe. Pea ne hanga toʻotoʻo konga lalahi mai e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻuhinga he naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo fakamānavaʻi ʻa e palōfita ko eni ke ne ʻomai e ngaahi meʻa ʻe feʻunga pea mo e ʻaho ni, mo hota taimi, mo hota ʻaho. Pea naʻe sio mai ʻa Molomona ia kiate koe mo au he ʻaho ni. Neongo he ʻikai ke toe tuʻu mai ha taha ia he matapā ho fale, ho ʻapi, pea mo ha heletā, pe tuʻu mai pea mo ha meʻafana. Ka ʻoku pehē he talanoa ko ia ʻo e talateu ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi feinga tau ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni. Ko e tau fakaʻaho ia ko eni. Ko hono ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe Molomona ʻo ʻomai ʻa e tau ko ia naʻe fai ʻi he kuohili, mo e teuaki tangata ko ia naʻe fai ʻe Molonai. Koeʻuhi ke lava ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ke tokoniʻi koe pea mo au ʻi he feinga tau ko ia ʻo e ʻaho fakaʻosi ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi heʻene ngaahi lea mei he vahe 43 ki he vahe 52, ʻoku ope atu ia ʻi he ngaahi fakamatala ʻo e fakaloloma mo e fakamamahi ʻo e tau. Ko e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku ʻomai ʻe ʻAlamā, neongo ko e ngaahi meʻa ia naʻe hoko ʻi he tau fakatuʻasino ko eni te tau talanoa ki ai, ka ʻoku lava ke tau ngāueʻaki pea ope mai ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ki he tau fakalaumālie ʻoku tau fai ko ia ʻi he ʻaho ni. Toe hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku teuteuʻi foki kitautolu ʻe heʻene ngaahi lea ki he tau ʻa ia ʻoku tau kau kotoa ki ai. Tā ko e tau ko ia ʻoku tau fakahoko ʻi he moʻui ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu ʻatā mei he tau ko ia. Pau ke kau ai e tokotaha kotoa pē. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he fakakaukau ʻa Molomona ke ne ʻomai ha ngaahi founga mo ha ngaahi meʻa ke tau lava teuteuʻi ai kitautolu. Ko e ʻuhinga ka hoko mai ʻa e fili ko ia, tau lava ke maluʻi kitautolu, tau lava ke maluʻi hotau ngaahi fāmili. ʻOku tau lava ke fakapapauʻi heʻikai ke tau lavea pe te tau tō tau ʻi he tau fakalaumālie ko ia ʻo e ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻA e tau ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he ʻaho takitaha mo e ngaahi mālohi ʻo e kovi. ʻA ia ko e tau ia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha tau ia fakatuʻasino. Ka ʻoku tau tau pea mo e ngaahi ivi pea mo e ngaahi mālohi ko ia ʻo e tēvolo. Pehē fakamatala. ʻOku moʻoni ʻaupito ʻa e tau ni, pea ʻoku uesia ʻe hono nunuʻa ʻa ʻetau moʻui taʻengata. Ko e tau ko ia ʻoku ta fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni, ko e hanga ia ʻe he tēvolo ʻo tauʻi ʻa hota laumālie, ke ʻoua naʻa ta aʻusia ʻa e taumuʻa mo e ʻuhinga ʻoku ta ʻi heni ai. Ke ʻoua naʻa ta maʻu ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ko ia kuo teuaki ʻe he ʻOtua maʻa koe pea mo au. Hoko atu e fakamatala. Hangē ko e kau Nīfai, ʻoku ueʻi kitautolu ʻe ha taumuʻa māʻoniʻoni. ʻOku totonu ke fakavaʻe ʻa e teunga tau ko ia te tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni, mo e mahafu tau ko ia te tau toʻo holo ʻi he ʻaho ni, ʻe ha ngaahi taumuʻa ʻoku fisifisimuʻa pea māʻoniʻoni. Ko hotau ʻOtua, ko e ngaahi taumuʻa ia. Mo ʻetau lotu, mo e tauʻatāina, mo ʻetau melino, ko hotau ngaahi uaifi, mo ʻetau fānau. Ko e ngaahi taumuʻa ʻoku totonu ke tau fokotuʻu ki heʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he talateu pea mo e konga te tau lave ki ai heʻetau talanoa he ʻaho ni, ʻo ʻomai ko ia ʻa hono fakahokohoko ʻo e ngaahi taumuʻa ko eni ʻi honau mahuʻinga. Pea ko e foʻi lea ʻoku ne hanga prioritize e ngaahi taumuʻa ko eni. ʻA ia ko e muʻomuʻa, pea ko e hiliō taupotu taha ki ʻolunga ʻi he ngaahi taumuʻa ko eni, ko e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua pea mo e lotu pe ko e religion ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e tauʻatāina mo e melino. Pea lave leva ai hotau ngaahi fāmili takitaha. ʻA ia ʻoku hoko atu e fakaʻosi ko ia e talateu. ʻA ia naʻe ui ʻe Molonai, Kapiteni Molonai, kehe ia meia palōfita Molonai ʻa e foha ko ia ʻo Molomona. Naʻe ui ʻe Molonai ko e feinga ʻa e kau Kalisitiane. Ko e kiʻi talateu ia ʻoku ʻomai ko ia mei heʻetau tohi Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au, ke tau talanoa ki ai, ne hanga fakalūkufua ʻa e meʻa te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tautefito foki ia ʻoku pehē: Tuʻu maʻu ʻi he tui kia Kalaisi. ʻA ia ko e vahe 43 ki he vahe hono 52. Naʻe pehē ʻe he palōfita ko ia ko Nīfai, ʻi he ʻuluaki Nīfai vahe 19 veesi hono 23, ʻi he konga fakaʻosi ʻo e veesi, naʻa ne pehē ai: He naʻa ku fakatatau ʻa e ngaahi folofola kotoa pē kiate kimautolu, koeʻuhi ke ʻaonga ia kiate kimautolu, pea mau poto ai. Hanga ʻe Nīfai ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e fakapulipuli ko ia ʻo e ako folofola. ʻI heʻetau ako ko ia ʻa e folofola, talamai ʻe Nīfai ia, hanga fakatatau ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola kia koe. Tau ako fakafoʻituitui foki ʻe he tamai mo e faʻē, pea ʻosi ko ia pea tau toki ako fakafāmili. ʻA ia ʻoku tomuʻa fakatatau ʻe he tangataʻeiki ʻa e folofola ʻoku ne ako ia kiate ia. ʻOku ʻikai ke fakatatau ia ki hono hoa. Fakatatau pē ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku ne lau mo ako kiate ia. Fai ʻe he fineʻeiki ʻa e meʻa tatau. Pea ko e taimi leva ko ē ʻoku fakatahataha ai e fāmili, pea toki fakatatau leva ʻa e folofola ki he foʻi kulupu fakalūkufua, ki he foʻi fāmili. Pea toki talamai leva ʻe Nīfai ia, ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke tau fai ʻa e foʻi fakatatau ko eni, te u toe lau pē mei he lau ko ena e veesi. Koeʻuhi ke ʻaonga, ko e meʻa ē ʻoku talamai ʻe Nīfai, ke ʻaonga kia koe pea mo au, pea ʻikai ke ngata ʻi heʻene ʻaonga, ka tau poto ai. Hoko ʻa e folofola ko e fakamaama ki hotau ʻatamai. Hoko ʻa e folofola ia ko e tūhulu, ke ne hanga huluhulu hotau hala. Ko e meʻa naʻe kole ki ai ʻa Nīfai ʻi he vahe 19 veesi hono 23. mei he kamataʻanga ko ia e Tohi ʻa Molomona. Pea kapau leva heʻikai ke tau lau ʻa e folofola, pe ako ʻa e folofola, pea fakatatau ia kia koe pea mo au, tā ʻoku maumau taimi, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻaonga ʻetau ako ko ia e folofola. He ko hono ʻuhinga heʻikai ke lava ʻetau moʻui ʻatautolu ia ke toe fakalakalaka ki muʻa, ʻo kapau heʻikai ke tau fakatatau kia koe pea mo au. Pea talamai leva ʻe Nīfai ke ʻaonga ia kia au mo koe ke fakalakalaka fakaʻaho ʻetau moʻui, pea hoko ia ko e maama mo e tūhulu kiate kitautolu. ʻI he tohi Fakahā vahe hono 12, ʻa ia ko e vahe hono 12 he tohi Fakahā, ʻoku ʻasi ai ʻi ʻolunga ʻi he ʻuluʻi vahe ʻa e fakamatala ko ia ʻoku ʻamanaki ke u lave ki ai. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku ou toʻo mai ai mei he lea fakapilitānia. He kapau te ke ʻalu ki hoʻo Fakahā vahe 12 ʻi he lea fakatonga, ʻoku kehe ʻa e ʻuluʻi vahe ia ko ia, pea mo e ʻuluʻi vahe ko ia ʻi he lea fakapilitānia. Ko ia te u toʻo mai e lea fakapilitānia. ʻOku pehē ai: Naʻe sio ʻa Sione Fakahā ki ha ʻaho ʻe toe hē ai ʻa māmani, pea mei he moʻoni, kae tautautefito kia kinautolu ko e mēmipa ʻo e siasi. Naʻe toe sio foki ʻa Sione Fakahā ki ha tau naʻe fai ko ia ʻi he langi mei he kamataʻanga, ʻa ia naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo kapusi ʻa Sētane ki tuʻa, pea kapusi pea mei he kamataʻanga, koeʻuhi ko ʻene angatuʻu. Ko e hā leva e angatuʻu naʻe feinga ki ai ʻa Sētane, pe ko Lusefā? ʻUluaki, ko ʻene feinga ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻa e ʻOtua, kuo ne ʻomai ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻa ia ko e tauʻatāina ke fili. Ko e meʻa naʻa ne feinga ko ē ke toʻo. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ne holi leva ʻe ia ia ke hanga ʻe he Tamai ʻo ʻoange kiate ia ʻa hono langilangi pea mo hono nāunau. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ai ʻa e tau ko ia ʻi he langi. Pea hoko atu e lau ʻa e talateu ko ia vahe 14. Naʻe toe sio ʻa Sione ki hono hokohoko atu ʻo e tau ko ia. ʻA e tau ko ē naʻe fai ko ē ʻi he kamataʻanga, ʻoku hokohoko atu ʻa e tau ia ko ia ʻi he ʻaho ni ʻi māmani. Ko e meʻa ia ko ē naʻe sio ki ai ʻa Sione Fakahā. ʻA ia ko e tau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ko e feinga ʻa e ongo faʻahi ʻe ua. Tau hanga foki ʻo fakatatau e folofola kiate kitautolu. He tau talanoa ko ia he ʻaho ni ki ha ongo tangata ʻe toko ua. ʻOku na hoko kinaua ko e fakataipe, ko e fakatatau ʻo ha niʻihi kehe. Hangē ko eni, ko Molonai, ʻoku hoko ia ko e fakataipe ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku na tatau mo Sīsū Kalaisi. Ko e ngāue ko ē ʻoku ne fai, ʻa ē naʻa ne fakahoko, ʻoku kāinga pea fenāpasi ia mo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku hanga leva ʻe he tangata ko ia ko Seilahemena, ʻa ia ko e taki ia ko ē ʻo e kau Leimana, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakataipe ʻa e tēvolo. ʻA ia ʻoku hanga leva he ongo faʻahi ʻe ua ko eni, pe ko e ongo tafaʻaki ʻe ua ko eni, ʻoku ʻi ai e tau fakaʻaho ke feingaʻi ke maʻu ʻa hoku laumālie. Fakaʻuhinga foki ʻetau talanoa ko ē ki he fakaʻuhinga e laumālie, ko e ʻuhinga ia ki he sino fakamatelie fakataha pea mo e laumālie ko ia ʻoku tau maʻu. Ko e tau fakaʻaho ia ʻoku fai. Feinga mai ʻa Kalaisi, feinga mai e kau taki ʻa hono siasi, feinga mai e kau ʻaposetolo, ke tau nofo pē ʻi he vaka. ʻOua te tau hopo ki tahi. Kae feinga mai leva ʻa Sētane ia ke tau hopo tautolu ki tahi. Te tau talanoa fekauʻaki mo e taumuʻa ngāue ko ia ʻa Seila Hemena. Veesi 7 mo e 8 e vahe 43 pehē ai: Naʻa ne fai foki ke ne pukepuke ʻaki ʻenau fehiʻa ki he kau Nīfai, koeʻuhi ke ne ngaohi ʻa kinautolu ke nau fakaongoongo kiate ia, koeʻuhi ke lava ʻo fakahoko ʻene ngaahi fakakaukau. Ko e taumuʻa ngāue ia, pe ko e mission statement ʻa Seila Hemena. Ko ʻene feinga tokua ke tafunaki pea fakaʻaiʻaiʻi ʻa e kau Leimana ke nau fehiʻa ki he kau Nīfai. Ko hono ʻuhinga tokua ʻoku ne feinga ia ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e tauʻatāina ko ia ʻa e kau Leimana ke fili. Ka ne hanga ʻe ia ʻo puleʻi mo tohoakiʻi mo tākiekina kinautolu ki he meʻa ko ia ʻoku loto ki ai. ʻIkai ko e taumuʻa ia ko ē ʻa Sētane ʻi he tau ko ia naʻe fai ʻi he langi, ke ne hanga ʻo toʻo ʻa hoʻo tauʻatāina mo ʻeku tauʻatāina ko ia ke fili? Veesi hono 8 pehē ai: He vakai, ko ʻene ngaahi fakakaukau ke ueʻi hake ʻa e kau Leimana ke ʻita ki he kau Nīfai. Naʻa ne fai eni ke ne maʻu ha pule taʻetotonu lahi kiate kinautolu. Ko e meʻa naʻa ne hanga ʻo fai ke ne hanga ʻo puleʻi taʻetotonu ʻa e kakai ko eni. Fakamālohiʻi kinautolu. ʻOatu pē ʻa e tuʻutuʻuni. ʻOatu pē ʻa e meʻa ko ia ʻoku ne fiemaʻu ke fai. ʻO ʻikai ke toe tuku ha faingamālie ia ki he kakai ko eni ke nau tala mai ʻenau fakakaukau. Fēfē leva e anga ko ia ʻeta hoko ko ia ko e tamai mo e faʻē, ko e taki ki hota fāmili? Fēfē leva kapau te ta hoko ko e taki ki ha kulupu pe ko ha kautaha? Fēfē nai kapau ʻe ui kitaua ke ta hoko ko e taki ʻi ha kautaha lotu, pe ʻi ha uooti, pe ko e siteiki? ʻOku ta feinga nai ke ta hanga ʻo puleʻi taʻetotonu ʻa e kāingalotu, pe ko e kulupu, pe ko e kakai, pe ko e fāmili ko ia ʻoku ta taki ki ai? ʻOku ta feinga nai ke ta hanga ʻo fakamālohiʻi kinautolu? ʻOku ta hanga nai ʻo fakamanamanaʻi ʻaki kinautolu ʻaki ha ngaahi lao mo ha ngaahi tautea, koeʻuhi tokua ke nau fai ʻa hota loto? Pe ʻoku ta feinga ke ta hanga ʻo akoʻi ʻa e tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni, pea tukuange ke nau tauʻatāina ke puleʻi mo fakalele ʻa ʻenau moʻui? Hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea koeʻuhi ke ne maʻu foki ʻa e mālohi ki he kau Nīfai ʻi hono ʻomi ʻa kinautolu ke nofo pōpula. Ko e meʻa foki naʻe talaange ʻe Sētane ʻi he ʻuluaki kamataʻanga. Te u hanga ʻo fakamālohiʻi pea ʻomai ʻa e tokotaha kotoa pē ke nau foki mai ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e taumuʻa ia ʻa e tēvolo he taimi ʻoku ne hanga ai ʻo nonoʻo ʻaki kitautolu ʻa e fanga kiʻi filo tuʻoni valevale ko ia ʻoku talanoa ki ai e Tohi ʻa Molomona. Ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau nofo pōpula, ke tau nofo hopoate, ke tau feʻao mo e lavea ko ia ʻa e loto. Koeʻuhi ko ʻetau tuitala mo ʻetau muimui ki heʻene ngaahi akonaki. Tau sio ange pe ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Molonai. Pea he veesi ko hono 9. Pea ko eni ko e fakakaukau ʻa e kau Nīfai, ke nau maluʻi honau ngaahi fonua, mo honau ngaahi fale, mo honau ngaahi uaifi, mo ʻenau fānau, koeʻuhi ke nau lava ʻo maluʻi ʻa kinautolu mei he nima ʻo honau ngaahi fili. Pea koeʻuhi foki ke nau lava ʻo maluʻi mo ʻenau totonu, mo honau ngaahi faingamālie. ʻIo, pea mo ʻenau tauʻatāina foki. Koeʻuhi ke nau lava ʻo hū ki he ʻOtua, ʻo fakatatau ki honau loto. Ko e taumuʻa ngāue ʻa Molonai ia, kehe ʻaupito ia mei he taumuʻa ngāue ʻa Seilahemana. Ko e taumuʻa tokua ia ke maluʻi, ko e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, ko e fakakaukau kotoa pē naʻa ne feinga ke fakahoko, ke maluʻi ʻaki ʻa e kau Nīfai, ke maluʻi ʻaki honau fonua, ke maluʻi ʻaki honau ngaahi fāmili, ke maluʻi ʻa ʻenau totonu mo ʻenau tauʻatāina. Ka naʻa ne fakahoko pē ʻa e taumuʻa ngāue ko eni, ʻaki ʻene hanga ʻo tukuange ha faingamālie ke fakahoko ai ʻe hono kakai ʻa ʻenau tauʻatāina ko ia ke fili. Ko e faikehekehe ia ʻoku toʻo mai ʻe heʻetau talanoa ʻi he pongipongi ni, ke fakafaikehekeheʻi mo fakamahinoʻi kia koe pea mo au ʻa e founga ngāue ʻa e ongo tafaʻaki ʻe ua ko eni. ʻO hangē ko ia ko e tau ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Te tau ʻalu leva ki he fakakaukau ʻuluaki he lēsoni ko ia uike ni, kapau te mou fakatokangaʻi. Ko e foʻi tefitoʻi tokāteline mo e fakakaukau taha pē. ʻA ia ʻoku ʻomai ko ē ke akoʻi ki he kalasi lalahi. Pea tefitoʻi fakakaukau ko ia ia. ʻE lava ke tokoniʻi au ʻe Sīsū Kalaisi ʻi heʻeku ngaahi tau fakalaumālie. Tau talanoa foki pea tau kinikini mai ʻi he talanoa fakafeʻiloaki ki he tau ko ia ʻoku talanoaʻi pea lēkooti ko ia ʻe Molomona ʻi he Tohi ʻa Molomona. Pea tau sio ai taʻe naʻe ʻuhinga naʻa ne hanga ai ʻo hiki e ngaahi meʻa neongo naʻe siʻisiʻi ʻa e feituʻu ke hiki ai. Ko hono ʻuhinga ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni tatau. Pea ko e tefitoʻi moʻoni ʻoku talanoa ki ai ʻa Molomona ʻi he ʻaho ni, ke tau hanga ʻo fakakau, tau hanga tauheleʻi, tau hanga feingaʻi ke tau kau fakataha mo Kalaisi ʻi he feinga tau ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻO hangē tofu pē ko ia naʻe fai ʻe Molonai ʻi hono kuonga. Fakamatala he Tohi ʻa Molomona ia, naʻe liunga ua ʻa e tokolahi ʻo e kau Leimana ia ʻi he kau Nīfai. Ka naʻe ʻiloʻi ʻe Molonai Ko e feinga tau naʻa ne fai, neongo ko e tau heletā mo e tau fakatuʻasino, naʻa ne ʻilo ʻe ia ʻoku kau ia mo Kalaisi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e tefitoʻi fakakaukau ko eni. Ke tau ikuna ʻa e tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻA e tau fakalaumālie ko ia ʻoku ʻikai ko e tau ʻa e kakano mo e hui, ka ko e ngaahi mālohi ʻo e tēvolo. Ke tau ikuna ia kuo pau ke tau kau mo Kalaisi. Kapau leva heʻikai ke tau kau mo Kalaisi, ko e meʻa naʻe hoko ia, ko e tō tau e kau Nīfai ʻi he taimi naʻa nau sītuʻa ai pea meia Kalaisi. Te tau aleaʻi leva ʻi he ʻaho ni ko e hā e ngaahi founga naʻe ngāueʻaki ʻe Molonai te tau lava ke toʻo mai pea ʻaikona ia ʻi he ʻaho ni, pea tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi. Hangē ko e talanoa naʻe fai ʻe Nīfai. Fakatatau e folofola kiate koe pea mo au, koeʻuhi ke ʻaonga ia kiate kitautolu pea tau poto mei ai. ʻAlamā vahe 43 veesi hono 18 pehē ai: Pea ʻi he mamata ʻa e ngaahi kau tau ʻa e kau Leimana ki he kau Nīfai, haʻu eni e kau tangata ko eni ʻi he fonua ko ē ko ʻEnitionama, ʻa ia ko e taha ia ʻo e ngaahi hūʻanga mei he kau Leimana ki he fonua ko ē kau Nīfai. Ko ʻenau aʻu mai ko ē ki ai ʻo nau fehangahangai ko ia ke fai e tau tāmate. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ʻe he kau Leimana ki he kau Nīfai. Hoko atu e lau ko ē veesi ia. Pea kuo hanga ʻe Molonai ʻo teuteuʻi ʻa hono kakai ʻaki ʻa e ngaahi sifa fatafata mo e ngaahi pā ki he uma, ʻio, kae ʻumaʻā foki mo e ngaahi pā ke maluʻi ʻaki honau ʻulu. Pea kuo nau kofu ʻaki foki ʻa e kofu matolu. Fakatokangaʻi ʻe he kau Leimana ia, haʻu ko ē kau Nīfai ia, kuo nau ʻosi maau nautolu. Nau mateuteu nautolu ʻi he ngaahi teunga tau, ʻi he ngaahi teunga ʻoku ʻai tuʻa ʻi honau sino fakamatelie, ke maluʻi ʻaki kinautolu mei ha lavea pe ko ha kafu, pe ko ha mole ʻa e moʻui. ʻOhovale lahi ʻaupito ʻa e kau Leimana ia ʻi he teunga tau ko ia naʻe hanga ʻe Molonai ʻo ngāueʻi, pea ngaohi, pea fakatui ʻaki ʻa ʻene kau tau. Tau talanoa pē ʻoku tau fakatatau ʻa Molonai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e hā leva e faʻahinga teunga tau ia ʻe lava ke tau hanga ʻo ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni ke maluʻi ʻaki hotau sino fakamatelie? Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea te u toʻo mai mei he tohi ko ia ʻa ʻEfesō, vahe hono 6, kamata mei he veesi hono 11. Pehē ai ʻe he ʻaposetolo ko Paula: ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafu tau kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou faʻa tuʻu hake ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. Hanga ʻe Molonai ia ʻo ʻai e teunga tau kakato ki he kau Nīfai. Tala mai leva ʻe Paula ia fakataha pea mo Molomona ʻi he ʻaho ni. Ko e tau ʻoku ta ʻi ai ʻi he ʻaho ni, fiemaʻu ia ke ta tui ʻa e teunga tau kakato ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau veesi hono 12. He ʻoku ʻikai ko ʻetau fangatua mo e kakano mo e toto, Ka ki he ngaahi pule, mo e ngaahi mālohi, mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Fekuki fakasino ʻa e kau Leimana ia mo e kau Nīfai. Faingofua ʻeku te sio atu pē kita ki he tama ʻene pē hake. Ka tala mai leva ʻe Paula ia ʻi he ʻaho ni, ko e tau ʻoku ta ʻi ai kitaua, ʻoku ʻikai ko ha tau fakasino ia. Ke ta sio hake ki he fili pē hake, pea ta fepaki mo ia, pea ta tau fangatua pe ʻoku te tau tuki mo ia, pe ko e hā e meʻa ʻoku fai. Faingataʻa e tau ia he ʻaho ni. Ko e ivi ia mo e mālohi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku te lava koe ʻo sio ki ai. Ka ʻoku ke lava pē koe ke ke ongoʻi ʻa e ivi mo e mālohi ko ia. ʻA ia ʻoku ne hanga ko ē ʻo tauheleʻi hotau laumālie ke tau sītuʻa pea mei he ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa Paula ʻi he ʻaho ni. Ko ia, ke mou tuʻu kuo nonoʻo ʻaki ʻa e moʻoni ʻa e kongaloto, pea ʻai ki he fatafata ʻa e sifa ko e māʻoniʻoni. Ko e sifa foki ko ha meʻa ʻoku lalanga ia ʻo ʻomai ʻo lī muʻa ʻia koe. Tala mai leva ʻe Paula ia ke fakatatau ko ʻene lea naʻe fai ko ia ʻe ʻAlamā. Nonoʻo hotau kongaloto ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni, ʻa e lea moʻoni, ʻa e angatonu, ʻa e faitotonu. Ko e faʻahinga nonoʻo ia pe ko e noʻo ia ʻoku fiemaʻu ko ia ʻi he tau ʻi he ʻaho ni. Ki he mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e meʻa ʻoku nonoʻo ʻaki hotau kongaloto. ʻOku ʻikai ke nonoʻo ʻaki ia ʻa e lea loi. ʻOku ʻikai ke nonoʻo ʻaki ia ʻa e ʻulungaanga kākā. ʻOku ʻikai ke nonoʻo ʻaki ia ʻa e anga taʻefaitotonu. Kapau ʻe nonoʻo ʻaki e ngaahi meʻa ko ia, te ke lavelavea koe he tau ko ia ʻoku ke fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni. Ko e tau talanoa ni ki he teunga tau kakato ʻa e ʻOtua ke maluʻi koe pea mo au. Ko e kamata eni tala mai he kau tangata ia ko eni. Nonoʻo e kongaloto. ʻOsi ko ia pea ʻai leva ki hotau fatafata ʻa e sifa ʻo e māʻoniʻoni. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea mou topuvaʻe ʻaki ʻa e teuteu ʻo e ongoongolelei ʻo e melino. Ko e sū ia ke tau tui ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe Nelson e palōfita. Ke tau hoko ko ha kau fakalelei. Kapau ʻoku fai mai ʻe ha taha ha meʻa ʻo fepaki mo hoʻo fakakaukau, pe te ne hanga ʻo fakalaveaʻi ho loto, ke ʻoua naʻa tau toe ʻai atu ha meʻa ʻe taha ʻi he social media, tokua ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ne tala mai. Ka tau hoko ko e kau fakalelei. Hoko atu veesi 16. ʻAi ki tuʻa ʻi he meʻa kotoa pē ʻa e pā ʻo e tui, ʻa ia te mou faʻa tāmateʻi ʻaki ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e tokotaha kovi. Pea ʻai mo e tatā ʻo e fakamoʻui, mo e heletā ʻo e Laumālie, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻAi e tatā ʻo e fakamoʻui, ko e heletā ko ia te tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Ka ko e heletā ia ʻo hangē ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Molonai. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau ako fakaʻaho ia, ʻoku tau hanga fakamāsilaʻi pea fakamata ʻa e heletā fakatoumata ko ia. Ke tau hanga ngāueʻaki he taimi ko ia ʻoku feinga mai ai e mālohi mo e ivi ʻo e tēvolo. Pea tau ʻai ki hotau ʻulu ʻa e tatā ko ia fakamoʻui. Ke muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Pea toki ʻai leva mo e pā ʻo e tui ke ne hanga ʻo maluʻi e ngaahi ngahau vela ko ia ʻa e fili. Ko e meʻa naʻe manavahē ai ko ia ʻa e kau Leimana. Mahino ko honau teunga tau ʻonautolu ia, tapu ange mo ʻetau pōtalanoa, ko e foʻi taʻetaʻekofu atu pē, mo e kiʻi vala pē ʻi lalo, pea mo e kiʻi ngahau, pe ko e hā e kiʻi meʻa ʻoku toʻo atu. ʻIkai ke ha meʻa ke maluʻi ʻaki e sino. ʻA ia ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻi he taimi ʻoku teuteu tau pehē ai ha kau tau, ʻoku ʻi ai e faingamālie lahi ʻaupito ia ke mole ʻa e moʻui ʻa e niʻihi ko ia, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau mateuteu. Nau toʻo atu ʻe nautolu e teunga hala ki he feituʻu kehe, feituʻu hala, mo e tau ko ia ʻoku fai. Hoko atu e lau ko e veesi 18. ʻO lotu maʻu ai pē ʻi he ngaahi lotu kotoa pē, mo e lotu tāumaʻu ʻi he Laumālie, pea leʻo ki ai ʻi he faʻa fakakukafi mo e hūfia ʻo e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē. Ko e teunga tau ia naʻe teuteu ʻe Molonai, ko e teunga tau eni kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi maʻa koe pea mo au, ke lava ke ta hao ai ʻi he tau ko ia ʻo e ʻaho ni. Hono hoko, pehē ai, fekumi ki he fakahinohino ʻa e palōfita. Veesi 23 eni. Pea ko Molonai foki ʻi heʻene ʻiloʻi ʻa e ngaahi kikite ʻa ʻAlamā, naʻa ne fekau atu ai ha kau tangata ʻe niʻihi kiate ia, ʻo kole kiate ia, ke ne fehuʻi ki he ʻEiki pe ʻoku totonu ke ʻalu ki fē ʻa e ngaahi kau tau ʻa e kau Nīfai ke maluʻi ʻa kinautolu mei he kau Leimana. Kamata atu pē foki eni e tau ko ē ʻi ʻEnitionama. Kuo sio foki e kau Leimana kuo lahi e mate, pea nau hola leva. Pea naʻa nau hola tokua ki he maomaonganoa. Ko e foʻi hūʻanga taha mei he kolo, mei he fonua ʻa e kau Leimana, kau Nīfai, nau hū mai he kolo ko ia ko Manitai. Nau hū mai he fonua ko ia ko Manitai. ʻIkai ke ʻilo he kau Leimana ia, fekau ʻe Molonai ia ha niʻihi ke nau ō ʻo ʻeke kia ʻAlamā. He naʻe ʻiloʻi lelei ʻe Molonai ia, ko e palōfita ia, ko e taulaʻeiki lahi ia. Ko ia ʻoku ne lava ʻo fai ʻa e fehuʻi. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e fakahā pea mei he ʻOtua. Pea taimi ko ia naʻe ʻeke ai, pea talaange leva ʻe ʻAlamā ʻa e feituʻu ko ia mo e kolo ʻoku nau ʻalu ki ai. Ko e taha ia ʻa e teuteu ʻoku ta fai ʻi he ʻaho ni. Ke ta fakafanongo ki he leʻo ko ia ʻo e palōfita. ʻIkai ke ngata ʻi hono tuʻunga mo hono fatongia ko e palōfita. Ka ʻoku matuʻotuʻa ʻa e tangata ko eni ʻi he hala fononga ʻo e moʻui. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻe taʻu 100 e palōfita. ʻIkai toe ha taha ia he kau taki te nau maʻu e faʻahinga taukei ko ia, ʻa e potoʻi ngāue ko ia. Noke. Ko e faʻahinga potoʻi ngāue ia ko ia, ʻoku maʻu pē ia ʻe he tokotaha ko eni kuo tau hanga ʻo hikinimaʻi ke hoko ko e palōfita, ke ne tataki kitautolu. ʻI he māhina ʻe ono kotoa pē, ʻoku ʻomai ai ʻe he kau tangata ko eni ha fakahinohino kiate kitautolu, ʻo fekauʻaki mo e founga ko ia te tau lava ke ngāueʻaki ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho, ke tau hoko ko e kau ikuna ʻi he tau fakalaumālie ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kole leva, tau hanga muʻa ʻo ako pea lau, pea feinga ke tō kakano ʻa e ngaahi fakahinohino ko ia ʻoku ʻomai ʻe he kau palōfita mo e kau tangata kikite mo e kau tangata maʻu fakahā. Pea ko ia ia ʻoku hoko ko e taki ki he niʻihi ko eni ʻa Nelesoni. He ʻikai ke tau teitei hē kitautolu, pe te tau mamaʻo mei he ongoongolelei, kapau te tau fakaongoongo ki he fakahinohino ko ia ʻa e palōfita. Vahe 44 veesi 3 ki he 4 ʻoku pehē ai: Pea ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke mou ʻiloʻi, kuo fai eni maʻamoutolu, koeʻuhi ko ʻemau lotu, pea mo ʻemau tui kia Kalaisi. Ko eni ʻoku mou vakai ko e tui moʻoni eni ki he ʻOtua, ʻio, ʻoku mou vakai ʻe poupouʻi, mo tauhi, mo maluʻi ʻaki kimautolu ʻe he ʻOtua, ʻo kapau te mau tui faivelenga maʻu pē kiate ia, pea mo ʻemau tui, mo ʻemau lotu, pea ʻikai pē tuku ʻe he ʻEiki ke fakaʻauha ʻa kimautolu, kae ngata pē heʻemau hinga ki he maumau fono, mo fakaʻikaiʻi ʻemau tui. Ko e meʻa ʻe taha te tau lava ko ē ke fai, ke fakatupulaki ha tui mo ha falala ki he ʻOtua. Ko e foʻi lea ko ē ko e tui, ko e foʻi lea ngāue ia. He ʻoku ʻikai ke tau talanoa ki he tui taʻe kau ai ʻa e ngāue. Ko e foʻi ʻekuesa ia ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa. ʻI heʻetau tui mo tau ngāue ʻosikiavelenga, ʻi heʻetau tauhi ʻene ngaahi fekau, ʻoku lava ai ke hoko ai ʻa e ʻOtua ko e takaua, ke hoko ia ko ha taha ke kau fakataha pea mo kitautolu ʻi he feinga tau ko ia ʻoku tau fai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e ngaahi veesi. 45 veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Vakai, ko eni naʻe hoko ʻo pehē, naʻe fuʻu fiefia ʻaupito ʻa e kakai ʻo Nīfai, koeʻuhi ko hono toe fakahaofi ʻa kinautolu ʻe he ʻEiki mei he nima ʻo honau ngaahi fili. Ko ia naʻa nau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻEiki ko honau ʻOtua, ʻio, naʻa nau ʻaukai lahi mo lotu lahi, pea nau hū ki he ʻOtua ʻi he fuʻu fiefia lahi. Ko e taha e ngaahi meʻa ko ē te tau lava fakahoko, ko ʻetau lotu maʻu pē kiate ia. Naʻa tau talanoa he ngaahi lēsoni kimuʻa, ke tau lotu ʻi he ngoueʻanga, ʻi hoʻo ngāueʻanga, ʻi hoʻo lele he meʻalele. Ke tau lotu heʻetau foki ki ʻapi, ke tau lotu he teuteu ke tau mohe. ʻIkai ke ngata ʻi he lotu ko ia, kae lava ke tau hanga ʻo tukupaaʻi ha taimi ke tau ʻaukai ai. Ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku ou feinga lahi ki ai heʻeku moʻui fakafoʻituitui. ʻI he anga ko ia ʻeku nofo mo hoku hoa. ʻOku ou sio ki hoku hoa ʻoku ʻikai ke fuʻu moʻui lelei fēfē. Ka ʻoku fakahoko ʻe he fefine ia ko eni ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni, ʻa e founga ko eni, ko ʻene faʻa ʻaukai. Koeʻuhi ke lava ke maluʻi ia. Pea ʻoku ou tui ʻikai ke ngata pē ai, kae ope mai ki hono fāmili. ʻAlamā vahe 46 veesi 11 ki he 20 ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻa ne haeʻi hono kofu, ʻo ne toʻo hano konga ʻo ne tohi ki ai, ko e fakamanatu ki hotau ʻOtua, mo ʻetau lotu, mo e tauʻatāina, mo ʻetau melino, mo ʻetau ngaahi uaifi, mo ʻetau fānau, ʻo ne fakamaʻu ia ki he muiʻi vaʻakau. Hanga ʻe Molonai ʻo akoʻi e kau Nīfai ko eni ke fakamuʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻOtua mo e lotu, ʻa e religion, ʻi heʻenau moʻui. Pea hanga leva he meʻa ʻe ua ko eni ʻo tokangaʻi kātoa ʻa e toenga naʻa ku lave ko ia ki ai. Fēfē leva ʻeta moʻui ko ia ʻataua ʻi he ʻaho ni? ʻOku muʻomuʻa nai ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui? Manatu e taimi naʻa ku kei fua fatongia hoko ai, ʻikai ke ngata he pīsope, ka he ngaahi fatongia kehekehe. ʻI he taimi ko ē ʻoku ou ʻio ai ʻi hono tala mai ko e fatongia, ʻoku ʻi ai e fakapapau ʻi hoku loto pe ko e commitment. Ko e ʻio ko ia te u fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi hoku loto. Te u nofo ki he founga ʻa e ʻEiki. ʻE tuku hoku loto ʻoʻoku, kau fakahoko ʻa hono finangalo. Ko e meʻa naʻe feinga ʻa Molonai ke mahino ki he kakai ko eni. Ko e fehuʻi leva kiate koe pea mo au. Ko hai ʻoku ta fakamuʻomuʻa ʻi heʻeta moʻui ʻi he ʻaho ni? Kapau ta fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua, ʻoku ta fai ʻa e ngaahi feilaulau ʻoku fiemaʻu ke ta hanga fakahoko, koeʻuhi ke muʻomuʻa ia ʻi heʻeta moʻui, ʻo ʻikai ko ha toe meʻa kehe. ʻAlamā vahe 48 veesi 8 ki he 9, pehē ai: ʻIo, naʻa ne langa hake ke mālohi ʻa e kau tau ʻa e kau Nīfai, mo langa ha fanga kiʻi kolo iiki, kolo tau iiki, pea mo e ngaahi potu hūfanga. Pea ne hanga ʻo tala mai e meʻa e founga naʻe fai ʻe Molonai, ʻo nau keli hake ha ngaahi ʻā kelekele, ʻo takatakai ke ʻātakaiʻi ʻaki ʻene ngaahi kau tau. Pea nau langa foki ha ngaahi ʻā maka ke ʻātakaiʻi ʻaki kinautolu, ʻo takatakaiʻi honau ngaahi kolo, mo honau ngaahi ngataʻanga, mo honau ngaahi fonua, ʻio, ʻo takatakaiʻi e fonua kātoa. Pea honau ngaahi kolo tau vaivai taha, naʻa ne tuku ai ʻa e kau tangata tokolahi ange. Pea naʻe pehē ʻene langa kolo tau mo e ngaohi ke mālohi ʻa e fonua, ʻa ia naʻe maʻu ʻe he kau Nīfai. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Molonai ko e langa hake. Fanga kiʻi kolo ko eni ʻa e kaungā vaivai, langa hake. Pea ne hanga ʻo ngāueʻaki e ngaahi founga ʻi he langa naʻa ne fai, ke lava ke ʻoua naʻa ofi mai ʻa e fili kiate kinautolu. Pea ka fana mai ʻenau ngaahi ngahau, ʻoku ʻikai ke aʻu mai ia kiate kinautolu. Fēfē leva ʻeta langa ko ē ʻoku fai he ʻaho ni? ʻI heʻetau moʻui kotoa ʻoku ʻi ai hotau ngaahi mālohinga, ʻoku ʻi ai hotau ngaahi vaivaiʻanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau taufangatua mo ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau faingataʻaʻia ai. Ko e fakakaukau fokotuʻu mai ʻe Molonai, ke tau hanga fakamālohia hotau ngaahi vaivai, ke lava ke tau hanga ʻo tekeʻi ʻa e fili, ke ʻoua naʻa ha feituʻu ʻe hū mai ai ki heʻetau moʻui. ʻE lava pē ʻa e langa ia ko ia, ʻo kapau te tau ako ʻa e folofola ʻi he ʻaho kotoa pē, ke tau hanga fakatokangaʻi ai hotau ngaahi vaivai, pea tau feingaʻi ia ke hoko ko hotau mālohinga. ʻA ia ʻoku lave ki ai e veesi 14. Kuo hoko ia he taimi ni ko e mālohi. Tau ʻalu ki he founga ko ē naʻe ngāueʻaki ko ē ʻe he tēvolo. 43 veesi 8 pehē: He vakai ko ʻene ngaahi fakakaukau ke ueʻi hake ʻa e kau Leimana ke ʻita ki he kau Nīfai. Ko e founga ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻe he tēvolo ia kiate kitautolu, ke ne maʻu kitautolu, ke ne ngaohi kitautolu ke tau ʻita. ʻE fuofua mali ko ia mo e hoa, naʻa ku maʻu e faʻahinga ʻita fakamolokau ko ia. Ka ha meʻa ʻoku ma fetaʻi mahino ʻaki ai. ʻOku ʻikai pē ke u toe lea au ki ai, ʻoku ʻikai pē ke u toe fisio au ki ai, pea ʻoku ʻikai pē te u fō pē haku vala, te u ngaohi pē haku meʻakai, ʻoku ʻikai pē ke loto ange te u fai ha meʻa maʻaku. Ka naʻe mālie hono hanga ʻe he fefine ko eni ʻo akoʻi au. Ko e mālie pē ha kiʻi meʻa, ʻosi pē lau miniti ia, ʻoku lea mai pē kau hangē pē naʻe ʻikai ke hoko ha meʻa. Pea u mānumanuʻia he ʻulungaanga ko ia, pea u hanga leva ʻo liliuʻi hoku vaivaiʻanga ko ia. Loto au ke u hangē ko ia. Ko e taimi ni, ko e mālie pē ʻa e kiʻi meʻa. Ko e ʻosi pē mei lause ko eni ia ʻoku ou fakalea atu, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki ai. Ma talanoa lelei. Ka ʻoku hanga he tēvolo ia ʻo ngāueʻaki ʻa e emotion ko ia, ʻa e ongo fakaeloto ko ia, ʻa e ʻita. ʻOku ne hanga ia ʻo ʻai ke tau ngāueʻaki, ke tau ʻita ki ha niʻihi pea nofo ʻita ʻiate kitautolu. Pea hangē ko e lau ʻa e folofola, ʻo tau kovi ange tautolu ʻi he tokotaha ko ia. Koeʻuhi ko e ʻita ko ia ʻoku tau maʻu. Hanga leva he ʻita ko ia ʻo fakapuliki hotau ʻatamai lelei. Ngaohi kitautolu ke tau fai ha tōʻonga mo ha ʻulungaanga ʻoku ʻikai ke feʻunga. Veesi hono 10 pehē ai: ʻIo, ʻoku tau vakai ko ʻAmalekaia. Mate foki ʻa Seilahemena ia. Toe hū mai e tama Nīfai ia ko eni ʻa ʻAmalekaia. Holi ia ke hoko ko e tuʻi. Hanga ia ʻo tauheleʻi e kakai ke nau muimui ki ai. ʻA ia ko ʻene meʻa eni e tama ʻoku fai, fakataipe mo ia ki he tēvolo. Koeʻuhi ko ha tangata naʻa ne ngāueʻaki ʻa e ngaahi founga kākā, pea ko ha tangata faʻa lea fakahekeheke lahi. Ko ia naʻa ne tākiakiʻi ai ʻa e loto ʻo e kakai tokolahi ke fai angahala. ʻIo, pea feinga ke fakaʻauha ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, pea fakaʻauha ʻa e makatuʻunga ʻo e tauʻatāina kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Tauʻatāina ko ē ke fili. Feinga e tama ko eni ke toʻo. Feinga ke ʻoua te ngāueʻaki he kakai. Feinga ke ʻalu atu hono ʻatamai ʻoʻona ia ʻo ʻatamaiʻi ʻaki e kakai ko eni. Pea ne ngāueʻaki mo e ngaahi founga fakahekeheke ke ne tohoakiʻi ʻa e kakai ko eni, ke nau puke nima ʻa e taumuʻa ngāue ko ia ʻoku ne fakakaukau ki ai. Ko e founga ia ʻoku ngāueʻaki he tēvolo. ʻOku ne hanga ʻo feinga ke toʻo ʻetau tauʻatāina ko ia ke fili. ʻA e founga totonu tonu ke fakaʻaongaʻi ai ʻa e meʻaʻofa ko eni. Tokua he taimi ko ē te ne toʻo ai, ʻoku ne maʻu nima leva ʻe ia ʻa kitautolu. 47 veesi 12 ʻoku pehē ai: ʻO ne fekau atu ki hono tuʻo fā haʻane pōpoaki kia Lehonitai, ʻo kole ke ne ʻalu hifo, pea ke ne ʻomi ʻa ʻene kau leʻo mo ia. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe fekau ʻe ʻAmalekaia ki ha tokotaha ʻo ʻene kau tamaioʻeiki ke ne ʻoange fakasiʻisiʻi ʻa e meʻa fakakona ʻi he meʻakai ʻa Lehonitai ke ne mate ai. ʻAlu atu foki ʻa ʻAmalekaia, nofo foki ʻa Lehonitai ia ʻi hono kolo tau mālohi. Pea fai atu e kole, ʻalu atu e ʻuluaki, ua, tolu, ko e fā eni, ki he vili taʻeʻunua ko ia ʻa ʻAmalekaia, ke ʻalu hifo e tangata ko eni. Ko e taimi naʻa ne hifo mai ai ʻa Lehonitai, ko e taimi ia naʻe maʻu ai ʻe ʻAmalekaia e faingamālie ke ne hanga ʻo feingaʻi ke toʻo ʻa ʻene moʻui. He ko e tuʻutuʻuni ia ʻi he taimi ko ia, ko ia ʻoku fika ua ki he tuʻi, pe ko ia ʻoku pule, ka mālōlō ʻa e pule, ko ia ʻoku ʻalu hake ko ē ʻo hoko ko e tuʻi, pe ko e pule ko ia ki he kakai. Ko e taumuʻa ē naʻe feinga ki ai ʻa ʻAmalekaia. Ko e ngāue ko ē ʻa Sētane kia koe pea mo au, ʻoku ʻikai ke pehē ke haʻu tuʻo taha pē pea mālōlō. Te ne hū mai he founga ko ē, te ne hū mai he founga ko ē, fele ʻa e ngaahi founga ʻe fakahūhū mai ai ʻa ʻene fakatauele. Pea ʻe vilitaki ai kae ʻoleva pē kuo ne maʻu ha faingamālie ke ta kiʻi mataʻivalea. Pea taimi te ta mataʻivalea ai, kuo ne hanga leva ʻo tohoakiʻi kitaua, pehē fakamatala ko ē veesi. Fekau leva ʻe ʻAmalekaia ke fafanga ʻaki ʻa e tama ko eni, pea ʻai ʻene meʻakai, fanga kiʻi meʻa ia ʻoku ʻikai ke sai ki hono sino. Ka ʻikai ke ʻai fakaʻangataha, kae ʻoatu fakakongokonga pē. Ko e meʻa ia ʻoku fai ko ē ʻe Sētane kia koe pea mo au. Kuo ne hanga ʻo ʻomai fakakongokonga, pea ne tuifio ʻa ʻene ngaahi ngāue ʻoku ne fai ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke faingataʻaʻia koe pea mo au ʻi hono fakatokangaʻi ʻa ʻene founga. ʻI ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ai ki ha ongo faʻahi ʻe ua. ʻA ia ko e faʻahi ʻa e ʻOtua mo e faʻahi ʻa e tēvolo. Pea ʻoku ʻi ai ha tau ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tau ko ia ʻoku ʻikai ko ha tau fana, pe tau heletā, pe tau fangatua, pe tau tuki. Pe ko e tau ʻa e sino mo e sino. Ko e tau ia ko eni, ko e tau ʻoku ta feʻanga mai, ko e ngaahi mālohi mo e ivi ʻo e tēvolo, ʻoku ne feinga ke ne hanga ʻo maʻu ʻa hota laumālie. Pea hangē ko e teu tangata naʻe fai ʻe Molonai. ʻO ʻomai ia ha ngaahi tefitoʻi moʻoni ke ta ngāueʻaki. Ke ta ʻai kiate kitaua ʻa e teunga tau kakato ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ne lava ke ta matuʻuaki ʻa e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi ngahau vela ko ia ʻa e fili. Pea ta fakatatau ʻa e folofola ki heʻeta moʻui. Ke hoko ia ʻo ʻaonga mo e fakamaamangia. Ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e kehekehe ʻo e ongo founga, mo e ngaahi founga ʻoku ngāueʻaki ʻe he ongo faʻahi ko eni. Ke lava ai ke ta fakamuʻomuʻa ʻa e ʻEiki ʻi heʻeta moʻui. Pea kapau te ta fai ia, te ta ikuna ʻo hangē ko e kau tau ko ia ʻa Molonai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.